Kudurmayacak mıyık Nilo'ya? Yok bence kudurmuyor, anası kızar. Anam gelmeden hemen kudurak, tamam, burunlarımızı karıştırıp koltuğun altına silak. Çabuk anam gelmeden. Yapak mı ki? He hadi kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi. Koltuğun altına silerken birden anamız geldi. Dedi kız sen neydirsen, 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 neydirsen. Makaram sarıbanlar ley burnumdan sümük akar. Sizi ne olasız, Allah kahretsin sizi.